24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Tende caba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te cu 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e cinco diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so! Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di diesdos sinkuenta sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djabierna, bon weekend y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Unda bo ta haña tur bo noticianan mas relevante na un solo lugar. Loke ta importante, edukativo i temanan ku ta marka un diferensia. Danki pa sintonisá nos i pa bo forma parti kòrda message nos, WhatsApp nos na 568 9000 i tambe follow nos riba Facebook page, tambe riba Instagram page. Um, nos ta riba 90 grado, nos ta tambe riba nos live stream tanto riba nos Facebook page, YouTube page i kanal 90 FM. I awor tambe Nos ta tambe manera semper riba cable canal 432. Asina mes, kier a recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. I pa bo sa pa bo tin un seguro di kas bon protegí i un seguro di outo bon kubrí, New Enda Assurance ta kla pa asistí bo. Rekordando bo tambe ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi ku un mihó mashinnan, mas lèsnan di grupo motivante i paketenan pa tur kartera. Mi kier a rekordá bo pa awe, mirando ku ta diesdos or i seis en punto, ku si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku bon balans di proteina i bèrdura, mi ta rekomendá bo pa pasa na Subway. Specialmente e siman aki cu ta di te cu 6 di mei nan tin un bes mas nan ganga di Subway. Asina mes esaki ta rekeri 12.50 cual lo inclui e combo completo. Bo ta haya 5 diferente pan di 6 inch, bo ta haya bo cookie favorito plus tambe bo 20 ons. Ta bay djis menciona bo e pannan, e pannan cu nan tin ta e steak and cheese, e seafood and lobster, E popular tuna, e oven roasted chicken y e barbecue rib melt. Cu bo por kies un di e cinconan aki, bo chips of bo cookie y tambe bo bebida pa solamente 12.50. Si no bo ta pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo pan awor aki mes. Y si bo ta buscando un lugar den distrito di Noord tambe bo por pasa busca bo cuminda saludabel ayanan na Garden Fresh. Upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan i risibí bo kuminda fresko entregá te na bo porti kas òf ofisina. I si bo ke disfrutá di un piská lokal fresko fresko, mi ta rekomendá bo pa pasa na Anchor Fish ku ta keda dilanti di terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento i tambe un pan batí hasá ku keshi grátis aserka si bo menshoná ku bo a skucha nos programa. Asina mes, Anchor Fish habrí di diesunor i mainta te ochor di anochi. I pa un bon kòfi fresko, pa esaki bo mester di un kòfi fresko geroost. I e úniko na Aruba ku ta hasi esaki aki nan mes ku nan propio mashinnan ta Coffee Break. Nan ta keda na final di Kaya Grandi. Bo pasa buska bo kòfi fresko i tambe disfrutá di kualkier di loke nan ta ofresé ariba nan menu. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina, ta Lucky Store. Mi ta rekomendá bo pasa einan na Lucky Store den weekend aki probechá pa asina bo por haña kualkier artefakto ku bo mester pa bo kas. I ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar kriando konekshon. I si bo ta sinti ku e bista a kamba i e bril no ta mesun bon mas, pasa serka Optica Moderna kual anan ta e úniko na Aruba ku ta brinda e servisio Vap Vap. Hasi bo sita awe mes, probechá di esaki i haña un bril na bo gusto. Asina mes, ami ta Jenny Rey Dirks i atiki nos titularnan di awe djabièrna, dos di mei. E Open Dag ayera tabata na Marinierskazerne i esaki tabata un éksito. Nos ta bai skucha tokante e vosero kon esaki a bai. I DIMP, Aruba ta implementá base legal pa interkambio di informashon finansiero internashonal. I tambe di parti di DTI, seguridat na trabou ta un obligashon legal pa tur dunadó di trabou. I tambe na Santa Rosa tur hende ta kontento di mira ku e promé baby di un rasa di baka merikano a nase na Aruba. Tambe nos ta bai tin algun um, itemnan tocante di problemanan di salud mental, entre otro for di fada, unda ku nan ta bai papia tocante di esaki i kiko nan tin pa ofrece pa e comunidad di esaki. I tambe SEPA ta papia tocante ku gobierno ta pone prioridad ariba Arbowet. Tur esakinan i mas nos tin awe, nos tin tambe nos seccion di internacional. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia pa awe. Asina mes ayera riba dia di labor, Kustwacht a organisá e famoso Open Dag na e Marinierskazerne, kual nos sa ku ta atraé hopi bishitante, tantu adulto komo mucha. I durante e evento aki bishitantenan por a konosé di serka e trabou di Kustwacht, di brandweer, di mariniers, di polis tambe, i bo por a interaktuá i haña informashon direktamente di autoridadnan presente. Nos mes a bai ayera cu famia y nos por a presencia e evento aki cu tur aña manera nos sa ta um, hopi bishita. Y vocero di Kustwacht, Shalik Clement, a comparti cu nos con e dia aki a bai y tambe entusiasmo di e comunidad cu a mustra gran interes den e servicio publico. Hopi dushi, hopi dushi e palabra ei, hopi dushi. Mi mes ta pasa dushi, mi mes ta enjoy semper open dag. Mi hinta tabata poko nublá, e weer tabata dushi, no ta ta hopi kalor. Anto di mes esei ta yuda pa e dia bai dushi tambe pasobra no ta hopi kalor. Awor aki si fin un ora kuminsá hasi mas kalor. Nos ta tin e demostrashon dia dos or, awor aki nèt dos or e siguiente a kuminsá, nèt por a mira tambe e dash e avion di Kustwacht bula pasa. Nos haña hopi hende, awor aki mi no ta mirando rei, pero mi hinta pa e demostrashon di dia dos or tabata un rei inmenso, hopi mucha, hopi mucha chikitu, hopi hoben, hopi hende, hopi pregunta. Hopi emocion e nan ta haña e show great, e zonido di tiramento tambe nan ta haña leuk. Di mes nos ta nos y plus nos otro partnernan tur ta tira di mes cu municion pero municion falso no ta municion berdad pero tog e intensidad ta duna e feeling cu ta algo berdad ta pasando. Tambe nos coleganan di brandweer, Corps Politie Aruba, pues un dia great. Un dia great, ami ta yena ku emoshon ku e dia bai ta bayendo hopi bon. Ta diferente postnan ku boso nan a hasi prepara pa show, no? Korekto, korekto. Ke men for di porta dilanti te akinanan tin diferente post. Di mes e parti importante e kuminda, pasobra ora bo ta den e kalor aki mester kome bon i tambe hopi awa. Nos di Kustwacht tambe a pone nos ta yama e water post. Como nos tin dos waterpost, caminda hendenan ta bini cu nan boter, cu nan poten, pero tambe nos ta parti awa gratis pa e hendenan cu tin sed, pa asina nos asigur cu tur hende ta enjoy, pero enjoy hidrata y cu nada no ferfelu no ta bay pasa. Nos por spera aki pa di aña atrobe algo similar? Claro, no, esaki ta algo anual y en principio nos ta bay keda haciele anualmente, pues tur aña, pasobra e interes ta hopi grandi, tin hende ta bini dos, tres bia, pero ta pasobra mi ta kere nan ta hañele hopi leuk, pero pa nos di Kustwacht ta interesante pa nos duna informacion, paso asina ki nos por yega cerca di comunidad, so hopi bia bo ta leu como autoridad, bo ta leu for di comunidad y comunidad no ta tur ora bay ta comprende nos trabou. Pero esaki ta un chèns pa hendenan yega serka, hasi pregunta, enjoy ku nos, mira ku nos tambe ta hende, nos ta humano, nos por hari, nos por kòmbersá i nos por duna splikashon. E tambe direktor di Departamento di Impuesto, Luan Gomez Pieters, a duna klaridat riba un paso importante ku Aruba ta tuma den e kampo fiskal. Den pa anunsiá ku Aruba ta trahando for di 2018 kaba i ta parti di e standardnan di e OECD riba un maneho fiskal basá riba leinan internashonal pa kumplimentu den interkambio di informashon finansiero. E medida ta enfoká prinsipalmente riba kuentanan bankario i otro tipo di informashonnan finansiero relashoná ku personanan i identidatnan ku no ta residente na Aruba. Segun Gomez Pieters, esaki ta un paso nesesario pa Aruba kumpli ku su kompromiso internashonal den lucha kontra evashon fiskal i pa mantené transperensia den sektor finansiero. Resientemente un boetebeleid bo por bisa ku ta un maneho fiskal di sankshonnan pa un spesifik trayèkt ku nos ta yama e interkambio outomátiko di informashon. Dus nos kontribuyentenan no mester spanta ku esaki ta un boetebeleid nobo òf esaki ta un boetebeleid ku ta aplikabel pa tur kontribuyente. Esaki ta un un maneho di di sankshon ku ta spesífikamente akoplá na un lei di interkambio di informashon. Kiko esaki ta? E ta e ta referí na interkambio outomátiko di un sèt di informashon finansiero di kuentanan di individuonan no residente na Aruba, dus non-resident account holders, y tambe entidadnan entre autoridadnan di impuesto, dus entre autoridad di impuesto di Aruba y otro paisnan. Nos tin desde 2018 caba Aruba ta forma parti di e e OECD, cu ta e Organization for Economic Cooperation and Development, y Aruba a duna, mescos cu paisnan rond mundo, un commitment pa por traha hunto cu paisnan internacional den combati tax evasion, dus evasion fiscal. Cu esaki Aruba mester a haci varios cambio ariba nos leynan fiscal. I tambe mester implementá, bo por bisa, proseduranan di sankshon si akaso no kumpli ku esaki. E foro global ku ta e Global Forum ta monitoriá implementashon di e leinan akinan den nos sistemanan di e standaard i siman pasá nan a realisá un segundo ronda di revishon serka nos na Departamento di Impuesto entre paisnan miembro, dus shen i piko pais pa por garantisá ku paisnan manera Aruba ta kumpli ku e implementashon di e standaard aki efektivamente den práktika. E di dos ronda di revishon aki a a eigenlijk enfoká riba e efektividat den práktika serka nos, kaminda ku Aruba mester por sigurá ku den práktika institutonan finansiero bo por bisa spesífikamente, entre otro, ku ta obligá pa lei pa raportá e informashon finansiero aki di no residentenan, ta implementá esaki korektamente den nan proseduranan di due diligence i KYC. E outoridatnan tabata na Aruba siman pasá, serka nos na Departamento di Impuesto ful siman, kaminda ku nan a revisá e interkambio ku Departamento di Impuesto ta hasi, pasobra Departamento di Impuesto ta e outoridat ku ta hasi e interkambio di informashon i tambe ta e departamento ku ta responsabel pa garantisá ku e institutonan finansiero, por ehèmpel bankonan, kompania di seguro, trustkantorennan, life insurancesnan, ta implementá e rekesitonan aki tambe korektamente. Direktora di DEMP, Luann Gomez Pieters, tambe a deklará ku Aruba tin leinan kla pa supervisá institutonan finansiero ku ta kai bou di Banko Sentral. Segun Gomez Pieters, Aruba ta logra bon progreso den interkambio di informashon i ta kumpli ku stèndernan internashonal, loke ta reenforsá e konfiansa. Aruba, di loke nos a wak i loke nos por a tende di e asesornan ku tabata tei, ta progresando di un nivel básiko ku por bisa di interkambio di informashon, un nivel básiko di konfiansa internashonal ku nos ta kumpli ku e standaardenan di e promé ronda, pa un nivel un tiki mas avansá den madures den kombatí evashon fiskal. Dus ku esaki ta akoplá no solamente un maneho di but, e butnan aki semper tabata ankrá den lei kaba, e leinan ku mester a drenta na vigor un par di aña pasá pa por sigurá bo por bisa ku e interkambio ta kompleto. Dus no por ta asina ku por ehèmpel un foreign account holders, un individuo no residente tin un account na un banko kaminda ku bo no konosé, bo no sa su persoonsnummer, bo no sa su adrès, bo no tin detayesnan di e individuo aki, pasobra e por pasa ku e ta usa su account pa por laba plaka òf hasi otro tipo di di aktividatnan ku no ta regulá. Nos tin sigur leinan en place kaminda ku e supervishon di institutonan finansiero ta sosodé dor di Banko Sentral. Banko Sentral tambe tabata un partisipante den e kombersashonnan ku e asesornan ku a bin siman pasá. Institutonan finansiero tur a duna un super bon koperashon i por a duna di nan banda un bista kiko nan ta hasi i kiko ta kai bou di nan responsabilidat pa por sigurá ku nos tin nos kosnan in place pa por kombatí tambe por bisa tax evasion den nan den nan sirkulo di di responsabilidat, den nan margen di responsabilidat. E Departamento di Impuesto tambe mester a duna e mesun siguransa einan dor ku nos ta e departamento ku tin ku interkambiá informashon ku e otro departamentonan di impuesto rònt mundu. Bo por imaginá bo manera un Canada, Nos a haña pregunta tambe di Hulanda, dus paisnan miembro ta pasando den e proseso aki kaminda ku nan ta asesorá kon nos kon efektivo nos ta komo pais Aruba i nos tambe por duna feedback kon nos kon nos ta haña ku e otro paisnan kon efektivo nan ta den brinda nos informashon. Un punto hopi interesante i importante pa menshoná ta ku Aruba desde 2018 Tabata ta interkambiá informashon finansiero ku otro paisnan rònt mundu ku tin e mesun commitment akinan, pero Aruba no tabata tin mag di risibí informashon pa tax purposesnan di otro paisnan. Dikon? Pasobra ku nos mester a pasa den un, pa bisa un audit kaminda ku nan a bin wak Kon sigur nos ta atendé ku e data ku nos tin den nos departamento? Tabata direktor di DEMP, señora Luann Gomez Pieters. I riba Dia Internashonal di Safety and Health, Richella Dorotal a resaltá ku den binti 25 seguridat na pia di trabou ta diferente ku añanan anterior. Tecnologia y ser humano ta interconecta di manera diferente y esaki a exigi un enfoke moderno pa proteha e empleado. Den e aprel ku ta e di kuatro siman, e parti di e aña aki ta Revolutionizing Health and Safety, The Role of AI and Digitalization at Work. P'e parti akinan nos ta bisa e ta un proseso ku ta indiká pa prevenshon di aksidente laboral, esei ta es mas bien es dia aki pa konsientisá tambe ariba e parti akinan. I e tema e aña aki ta indiká di e parti ku lokual ku ta e AI i digitalisashon, kiko ta su konsekuensianan i eigenlijk ku e ta reformando eigenlijk e sistemanan aktual. Hopi hende lo bisa ta ta pa kita hendenan for ta trabou, esei ta pensamentu, pero no nesesariamente esei so, pero bo tin e parti ku nan ta e partinan ku bo lo bisa, nan a usa voorbeeldennan di robòt ku ta tuma trabounan di personanan ku ta di risiko haltu i esei ta yuda tòg wèl na e parti personal evitá di hasi trabounan, laga nos bisa karga pesonan pisá. Traha den environmentnan tóksiko, traha den lugarnan ekstremendamente kalor, ku tur konsekuensianan ku por tin pa e kurpa di e hende, pa e personanan. I esaki ta lokual ku eigenlik e parti AI digitalisashon tambe por hasi un kambio den e parti kinan i bo por prevení aksidentenan laboral tambe. Esaki ta e tema di e aña aki. Locual cu ta pa DTI mes nos ta traha riba e parti di prevencion di accidentenan laboral. Ora tin un accidente laboral esaki mester worde gemeld cerca DTI. Hopi biaha esaki no ta pasa of no tin e informacion. Nos ta ricibi informacionnan tin rato via alarmcentrale tambe cu tin un accidente laboral y pa nos por presenta y a base di esaki DTI ta bay na e sitio. A Tanten ku no a wòrdu opgeruimd òf ku tur kos ta na mesun lugar, DTI por hasi un òndersuk i despues di esaki lo por tin un rapòrt available pa e personanan òf belanghebbenden. Pero si no a yama DTI i ta despues un, dos dia i tin rato simannan ta manda pidi un rapòrt di DTI òf ta hasi petishon pa hasi e investigashon, esaki no lo ta posibel mirando ku DTI ta hasié e momento ku e aksidente tuma lugar òf un tiki mas despues. i ku no tin rísiko tampoko pa nos eigen personal. Tin gradonan di e aksidentenan di kual ku mester wòrdu gemeld. Laga nos bisa e partinan ménos chikitu bo no mester meld nan, laga nos bisa, pero e ta partí den akshonnan, aksidentenan severo. Esun ku morto komo konsekuensia, esei ta un sigur ku mester atendé via DTI pa por hasi e investigashon nesesario. Bo tin aksidentenan ku e víktimanan lo mester wòrdu hibá na un sentro médiko òf nan a bai ku ambulans. Bo tin aksidentenan ku ta okashoná herida di kual e víktima por keda kompletamente òf parsialmente inválido. Hopi biaha den e mes momento bo no por sa esei i ta hopi biaha nan a bai ku un ambulans e ora, pero e ora ta pa bo ta sigur ku bo ta na e bon Pia, laga nos bisa bo ta zorg pa hasi e investigashon via DTI òf bo ta hasi e petishon. Esei ta keda na e doño di trabou pa hasi esaki, pero tambe e trahadornan òf esnan ku ta rònt òf ku ta den parti HR tambe lo por tuma esaki over i ta yama DTI pa bin pa por hasi investigashon di e aksidente laboral. DTI ta rekordá ku tur dunadó di trabou tin obligashon legal pa garantisá seguridat na pia di trabou. Aunke Aruba ta konta ku leinan kla den e área di seguridat laboral, desafortunadamente ainda tin komersiantenan ku no ta kumpli ku esaki. DTI, via su departamento di Veiligheid Inspectie, ta realisá kontrol regular na sitionan di trabou, inkluyendo sektor di konstrukshon. Na momento ku ta konstatá ku no ta kumpli ku e lei, un karta ta wòrdu mandá ku detaye di e falta i un di dos kòntròle ta sigui pa evaluá si e situashon a mehorá, DTE a splika. Si durante e segundo kontrol e iregularidatnan no a wòrdu remediá, esaki por resultá den un paro di trabou i asta un but dependiendo di e gravedat di e situashon. Hele Veiligheidsinspectie ta e afdeling di DTI ku ta hasi e kontrolnan riba e sitionan aki di trabou. Laga nos bisa hopi biaha nos main branch ta e constructiebedrijvennan tambe, proyectonan di construccion i den esaki nos personal ta pasa kontrolá e construccionnan i tambe ta verifiká e diferente puntonan, si nan tin nan safety helm, nan veiligheidsschoenen etc. Si nan tin harnas, si nan ta usando esakinan ku tur esenan. Ora ku ta konstatá ku no ta kumpliendo, ta laga un kòntròlebrief i ta indiká ku esaki mester tuma lugá. Nos ta bin kontrolá bèk un di dos, un di tres biaha. Si e ta un, laga nos bisa e ta un peligro inminente, nos ta para e trabou tambe es momento einanan. Pero hopi biaha despues di avisa algun biaha ta haya un paro di trabou tambe, vooral si e ta mesun punto ku ta wòrdu indiká. E paro di trabou ta bai nos ta mebe bevel tot staking, esaki ta un karta ofishal por medio di lei nos ta entregá i ta para e trabou. I te ora ku nan areglá esaki e ora nan por kuminsá sigui traha bèk. I e ora nan ta risibí un otro karta ku ta bisa e opheffing di e bevel tot staking. Nos ta hasi e parti regular, bo tin tur dia eigenlijk bo tin personal ku lo ta saliendo pa hasi e parti di konstrukshon pa tira bista riba eseinan i nos tin tambe edificionan ku nos ta kontrolá ku tin negoshinan asina ku tin kamindanan ku persona ta laborá ta e lugarnan ku nos ta bishitá tambe. Nos ta haya yamadanan anonim òf bo ta risibí e-mailnan tambe etcetera e ora a base di esakinan tambe nos ta bai na e sitionan konserní i nos ta verifiká. Hopi empleado hopi bia tin miedo di entregá keho òf ku nan ta raportá mes i nan ta bisa nos ke keda anónimo, tin rato nos mester un kontaktpersoon pa por nos kontakt bèk ku nos a Atendé e parti akinan i ora bini e por ta e doño di trabounan no ta kontento ku ta haya bishita di DTI a base di sierto puntonan ku nos lo a wòrdu informá di dje, pero esaki ta nesesario si tambe pasobra e doño di trabou por medio di lei tin e plicht di pa zòrg pa e seguridat di nan personal. Sèta Richella Dorotal, direktor di DTI. I na Santa Rosa, tur hende ta contento di mira cu e prome baby di un rasa di baca mericano a nace na Aruba. Segun e director Nathalie Maduro, e proyecto a inicia den 2012 pa test e calidad di lechi y carni di e rasa cu por yuda cu e demanda pa carni local, Pero esakinan tin su retonan. Tin un rasa di baka ku ta e baka e rasa Jersey. E ta un rasa ku nos a buska na binti diesdos pa nos a hasi un tèst ku e tipo di rasa ei. Nos tabata tin den pasado Carmelita ku ta un Holstein, ta un rasa di baka na Hulanda bo ta wak nan hopi, proposito pa ta pa lechi. Pero nos tabata kier a tèst e rasa aki ku ta pa lechi i karni. Ayera nos a haña un baby, e baka, dus e ta bayendo bon, pero bo por wak tambe duidelijk kuantu lechi un rasa di baka asina por trese. Baka na Aruba e por tin su e por tin su challenge pa motibu ku un baka ta kunsumí hopi awa, hopi kuminda i prijsnan di kuminda no ta barata. However, Seca nos, nos ta semper nos ta conseha, si bo kier cuminsa cu crianza di baca, busca un of dos, djis pa bo wak y pa bo por haci bo calculacionnan di cuanto bo gastonan ta bay ta pa luna, pa wak si di berdad bo por cargu'e. Por ehempel, na nos mercado di Santa of nos pop-up market djasabra, nos auto tin un criador cu bin bende carni baca y bo por wak cu hendenan awor aki ta Apreciando e carninan local, nan no tin miedo mas cu Aruba. E carninan na Aruba hopi biaha nos no ta usa procesonan manera carni cu ta bin djafó. E carni no ta cora bunita, carni ta su color natural. Pero awor aki bo ta wak cu tog tin mas demanda tambe pa carni local, dus e bacanan di nos, nos no ta usa nan pa carni, e ta mas bien pa pa kunukeronan of pa kriadónan ku tin deseo di kumpra un baka. Awor aki nos ta bezig si ku un onderzoek, nos tin un consultant i mi ta kontento tambe ku nos tin e wou bisa e ayudo di e veterinario Irene Cruz ku tambe a hasi un bishita serka nos i hopefully nos nos por tine bek manera antes ku e ta bin i kontrolá nos bestianan pa nos. Pero Nos ta contento cu nos baca, nos no a duna e nomber ainda, dus si tin calke persona cu ke manda un nomber leuk, semper e ta bon bini y si kier pasa bishita nos nos kinderboerderij tambe pa wak e mama, si bo ke trece un wortel, semper ta nan ta haye dushi, pero si, dus nos ta contento cu nos tin nos baby baca. Se trata director di Santa Rosa, señora Matali Maduro. Oyente, nos ta bay un break, pero keda cu nos, ora nos bin, nos tin ainda mas noticia local y internacional. Bo a tende caba di e ganga di 12.50 sopa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te ku 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e sinku diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ons fountain drink. Tur esaki pa 12.50 so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12.50 so pa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek y nos ta sigui cu nos noticianan local unda cu Fundacion Antidroga FADA a convoca un conferencia di prensa pa pone atencion riba e creciente preocupacion relaciona cu salud mental entre hobennan na Aruba. Segun FADA, ademas di e reto continuo cu uso di droga, casonan di salud mental ta aumentando notabelmente. Nan ta satisfecho cu gobierno ta reconoce e seriedad di e situacion. FADA ta insisti cu problema di salud mental ta un realidad urgente y ta pidi mas accion, apoyo y recurso pa trata e tema aki manera prioridad. Asina, e ta ku nos tin un problema hopi serio serka nos hóbennan. Atrobe pa hasi esaki tiki mas amplio, no serka nos hóbennan so, pero serka e komunidat en general. Hopi bia ora bo ta kombersá ku otro, bo ta mira ku nos tur ta pasando den algo, ta pasando den un òf otro, tin tine mas mihó ku e otro, tin tine pió ku e otro, pero si nos bai un rato na nos hóbennan, Nos ta mira ku loke ta salud mental serka nan ta ègt alarmante. Mi ta bisa alarmante pasobra ku bo ta mira e manera ku nan ta aktua na skol, e manera kon nan ta ku otro, e forma, e preshon ku ta reina den nan. Mi ta bisa e generashon nobo tin un preshon hopi grandi pa loke ta influensia di pafó, influensia di social media, influensia di tur esnan rònt di nan. Ta pone ku nan ta batayá hopi fuerte ku nan salud mental. Si nos tin ku wak social media, sí, social media mi ta kere i mi ta mi ta para tras di esaki ku ta un problema hopi grandi pa nos hóbennan. Atrobe esaki ta den nos bista e preshon ku nan ta biba oye. Ora mi ta papia di preshon ta ku hopi bia e hóbennan aki ta wak kos online. Nan ta kompará nan mes ku loke nan ta mira online, kompará nan bida, kompará nan famia, nan no ta stima nan mes. Nan no sa si nan ta sufisiente, nan ta duda hopi den nan mes. Anto esakinan ta kosnan klave ku ta hiba nan na depreshon, hiba nan na ansiedat. Esaki ta dos esun ku bo ta mira ta reina masha hopi mes serka e hóbennan. Si ora nos ta hiba kombersashon tambe ku nan, bo ta mira ku esaki ta e dos topikonan ku nan tin masha hopi pregunta riba dje. Kiko e ta? Kon e ta sinti? Anto na momento ku un hóben tin e pregunta ei, ya bo sa kaba ku e ta puntrando esaki pa un motibu, sea ta p'e mes, òf ta ku un hende serka di dje, òf ta pa na kas, pero e situashon pa loke ta social media. ta influencia nan hopi y mi ta kere ke tin hopi di haber tambe ku nos problemanan social, problemanan financiero ku nos tin, hobennan ku ora bon nan ta mucha, nan ta den desaroyo, nan kier tur kos y no ta tur ora esaki ta posibel for di e situacion di cas. Tur e kosnan aki tambe ta konan ku si nos no ta sinta y papia ku e muchanan splika nan e situacion, e konan aki ta cuminsa boil up serka nan tambe, nan tambe ta kuminsá puntra dikon otronan si tin, ami no, dikon ami ta ménos dikon otro tin mas. Dus tin hopi di e kosnan aki ku nos no ta pensa ku ta forma tipo di desbalanse di salud mental serka e muchanan. Rubiela Toppenberg di Fundashon Antidroga ta sigui enfatisá ku ta esensial pa hóbennan desaroyá un identidat propio en bes di sigui otro sin rumbo. Segun Toppenberg, internet por ta un herment útil, pero tambe peligroso, spesialmente ora ku hopi hóben ta tuma informashonnan ku no ta real komo bèrdat. E responsabilidat ta riba mayornan pa fortalesé fundeshi emoshonal i krítiko di nan yu, el a destaká. Hopi biaha nos ta papia over di esaki, nos ta geef nan aan ku nos tin hopi meelopers, hopi hóben ku ta mira otro, pero esaki ta Mi ta kere ku tin hopi di aber ku e social media, e kosnan ku nan ta wak. Tin hende, mi ta bai duna bo un voorbeeld hopi simpel, nan ta mira un kèp nobo ku a sali, ta bin un dos mucha na skol kuné, otronan ta kuminsá wak, nan tambe kier esaki. Ora no por, nan ta kuminsá ku e mayornan, nan ta keda drina e mayornan kabes te ora mayornan ta buska tur sort di forma Pasobra tin ora e muchanan aki ta bai den den ekstremonan di menasá mes asta pa nan por haya e kosnan aki. Pasobra e influensia ku tin efo, òf nan ta wòrdu bully na skol si nan no tine. Ke men e influensia rònt di nan ta hopi hopi severo. Anto esaki ta algu ku na kas nos por traha riba djene. Atrobe si bo tin informashon, p'esei nos ta bisa tin fada, hasi uso di fada na momento ku bo ta sinti ku na kas e kosnan no ta bayendo bon, komo mayor bo ta nota esaki. I bo ta bisa, Mi kier ayudo. No tene bèrgwensa pa hasi esaki. Pasobra ta mihó ku bo ta bin buska informashon kon nos por trata esaki, ku bo ta laga e kos bira pió. Pasobra e konan aki por wòrdu atendí. Ta informashon pa loke nos komunidat òf e komunidat ku tin e problema aki ta falta. Fundashon Antidroga ta enfatisá ku atenshon pa salud mental mester inkluí tantu e hóbennan komo e mayornan. Segun fada, miéntras ku e fundashon ta traha konstantemente ku hóbennan via charla i proyekto edukativo na skol, e adulto tambe tin un ròl krusial. Mayornan mester wòrdu ekipá ku konosementu pa por identifiká i atendé señalnan di problema di salud mental den nan yunan òf studiante. Fada ta indiká tambe. Ta sigui traha durante henter e aña riba investigashon i edukashon pa duna apoyo kompleto den e lucha kontra problema di salud mental na Aruba. Rubialo Toppenberg ta elabora. Nos trabou no ta para nunka durante aña. Di wak di yanüari pa awor nos ta tin kantidatnan enorme di di charla serka nos hóbennan. Nos grupo di di pa yega na adulto no ta asina fásil pa bo yega na nan. Hopi biaha skolnan ta organisá anochinan informativo, di kual nos tin ku duna danki tambe ku nan ta hasi esaki, pero e mayornan no ta atendé. E ta bo por kontra bo bo dede kuantu mayornan tin den e klas ora ku esaki ta wòrdu hasí. Mi kere si un yamado na skolnan sekundario, pasobra esaki nos no ta mira masha hopi ta pasa. Hasi tipo di charlanan informativo pa loke ta salud mental. Te mayornan. Ta bisa pakiko e mucha ta actua asina. Y un di e prome cosnan cu ta bini na mente, algo a pas'é. Of nan ta cuminsa menciona e mucha, loco bo ta? Esakinan ta haci e situacion pio. Si bo tin informacion, bo lo pak an e situacion diferente di busca ayudo en bes di sigui presiona e mucha cu ta loco e ta of ta haciendo cu e loco. Esaki ta haci e mucha mas pio. Den nos charla, na momento cu nos ta nota cu tin algo, ban bisa, straño cerca un mucha, Na e momento ei di biaha, manera ku e charla kaba nos ta avisá skol. Anto na momento ku nan no ta na altura, ora nan tin ku tuma e kaso over. Dus skol ta tuma e kaso, anto den e kaso aki nan ta laga nos sa si nos mester sigui hasi verder yuda nan, brinda nan informashon. Den pasado nos ta tin trahadó sosial unda ku nos ta hasi vários kasos di loke ta motivir. Esaki ta ta seshonnan ku skol, pero esaki a duna hopi bon resultado, ta tin hopi success story. Tin mucha ku por kambia i tin mucha ku lastimamente tin ora e e ayudo aki no ta sufisiente, pero mi por bisa ku Motivir a duna su fruto hopi bunita i te ainda skolnan ta yama, pero na e momento aki e Motivir tin tin un pare pasobra ku no tin sufisiente trahadó tampoko pa hasi esaki. Y tambe luna di mei ta luna di prevencion di salud mental y dia 21 di mei fada ta bay tin un actividad pa por atende cu e tema aki di salud mental. Na e evento ta bay tin diferente profesionalnan cu lo bay papia. Loke ta na mei ta luna di prevencion di salud mental. Manera di conoci aña pasa nos a organisa e prome conferencia di salud mental cu ta Mind Matters. E aña aki Mind Matters ta continua un biaha mas, e ta bay ta 21 di mei. Ya ariba nos social media por cuminsa mira e movecionnan, e anuncionan cu a wordo haci. Ya e siman aki ta bay cuminsa anuncia ken tur ta bay ta e speakernan pa esaki. E ta bay ta hopi nice. E line up mi por duna ya un heads up cu ta bay ta un line up cu ta bay duna bo kippenvel, sigur, di storianan cu bo por siña hopi di dje. Entonces e aña aki 21 di mei e ta un yamado pa comunidad completo, no solamente pa profesionalnan riba veld, no solamente pa docentenan, claro nos ta desea pa nan tambe ta e presente pasobra na final di dia esaki ta parti di nan trabou, parti hopi esencial di nan trabou, pero si pa esnan cu ainda tin duda, tin problema cu stima nan mes, problema pa yega na ayudo profesional, si bo no sa con pa haci esaki, Mind Matters ta unda bo mester ta pa cuminsa haya e boost pa hasi esaki. Komo mayor, si abo tin yu òf sea ta pa bo mes, pasobra ku ora bo na momento ku abo no ta bon, kon bo por bai trata bo yu? Dus e ta hopi importante, si bo tin un yu, e ta riba dieseis aña, dus desde dieseis aña na delante nan por partisipá na e konferensia. Aña pasá tabata achttien plus, pero e aña aki nos a bah'é na dieseis, pasobra nos a haya hopi pregunta dikon mi yu no por a partisipá. Dus e aña aki nos a baha esaki. E karchinan ta 45 florin, nan ta disponibel kaba riba pay dot away. Ya durante e siman aki nos ta bay ricibi hard copies tambe. Nos por ripara cu e ta bayendo hopi liher, dus haci haci bo compras di bo teken trempan. E ta un inversion den bo mes. 45 45 florin cu ta bay yuda bo, manera lo yuda hopi hende aña pasa. Nos a haya hopi hopi bon comentario di Mind Matters. Hopi hende a yora, hopi hende a hari, hopi hende a siña y a sali hopi inspira. Dus esaki ta un bon start si abo tin duda na kon pa kuminsá trata bo desbalanse ku salud mental. Ariba Fada su Facebook i su Instagram, Fada Aruba, bo por haya tur e informashon. Si bo tin pregunta, no tene bergwensa, message nos, laga nos sa i nos lo kontestá tur esaki. Tabata Rubiela Toppenberg di Fundashon Fada. Y di otro tema, Magali Brito di sindicato SEPA a critica cu despues di mas di 4 aña e Arbowet ainda no ta cla. Segun Brito, esaki ta mustra falta di prioridad di banda di gobierno pa trata e tema di seguridad y salud laboral. Kico mi ta kere grandemente tin te ber cu prioridad, pa motibo cu E mi tin ku bisa ku Arbowet ta ta un dje promé temanan ku a wòrdu atendé na nivel di diálogo tripartit sosial laboral, na unda ku tantu dunadornan di trabou i sindikatonan a pone énfasis riba e importansia pa e lei aki tei. Ku por sierto den e landenpakèt tambe nan ta pone énfasis riba dje. Pero nos a mira ku apesar di hopi insistensia di sindikatonan, Mi ta sigur ku don e gremionan di dunador di trabou tambe ta hasi tabata ta hasi preguntanan riba dje. Nos a mira ku ultimo aki tabata bisa ku ya esaki ta pegá na e departamentonan hurídiko pa keda kla kuné pa asina por present'é. E ora bo ta mira klaramente ku tin ke ber ku di e prioridat tambe pa motibu ku si esaki a tarda Asina tantu aña i di bèrdat bo ta atendé konan di akuerdo ku bo prioridat, anto e ora bo ta mira ku e ora esaki lo mester a bai den esun mas abou i bo e pregunta ta e ora den kuantu aña mas ta dura pa e ha yega na e parti mas alto. Dus esakinan ta temanan ku nos ta insistí riba dje, e trahadó mientrastanto manera ta wòrdu bisá pa falta di konfiansa hopi biaha no ta entregá kehonan di lokual ku ta pasa na pidi trabou. I hopi biaha p'e echo tambe di no tin e afiliashon sindikal i no ta organisá komo gruponan, ta hasi tambe ku hopi nan derechonan ta wòrdu atrapá i i na final e ora bo ta mira ku poko a poko e klase trahadó ta bai atras. Intenshon ta, manera mi a bisa, den e enkuentro ku nos a tin ku formadornan, nos a plantia e diferente situashonnan ku nos ta mira, nos a enfatisá e den e enkuentro ei ku e puntonan ei ku nos a trese. Tabata e puntonan ku tabata prioridat di di nos fornashon, apesar ku tin hopi otro mas, pero e tabata e puntonan di prioridat i na unda nos a pidi atenshon pa e tema di landenpakket i ku esaki nos sa ke ta bin trese un evaluashon di e funshonamentu den su totalidat den e di e departamento di labor i kiko mas mester hasi. No ta kita afó ku akinan tambe nos tin ku menshoná ku Pa falta di fondo bo ta haya ku no tin e sufisiente personal i manera ta bisa i tin den e sierto afdelingnan di e departamento aki mester e hendenan aki nan mester wòrdu prepará i manera ta bisa haya tur e e outorisashon nesesario pa asina por ehekutá nan tarea debidamente. Ku e tempu ku nos ta den traha ku un aparat, un departamento asina chikitu ya no ta funshoná mas. E tin hopi trabou eifonan, tin hopi trabounan di kontrol, tin hopi kontrol di trabounan di loke nan yama handhaving tambe ku mester ta ei, pero p'esei bo mester aloká fondonan debidamente. Tabata Magali Brito, Sindicato SEPA. Y tambe presidente di sindicato FTA, José Figaroa, a expresa preocupacion tocante e estado di derecho laboral na Aruba, indicando cu tin hopi trabou pa haci. Figaroa tambe a felicita tur trahador di riba e dia di ayera cu ta sigui traha pa sostene economia y a resalta cu e momento a yega pa finalmente trata e ley di Arbowet cu seriedad. Pa e klase trahadó nos tin nos ta rekordá eigenlijk echonan ku e no a kuminsá muchu bunita. Tempunan ei bo tabata tin situashonnan manera e Haymarket Affair ku eigenlijk ta unda ku e fecha di promé di mei a bini unda ku diferente lidernan sindikal a pèrdè nan bida pa eigenlijk den protesta na e tempu ei pa a logra entre otro e ocho ora di trabou pa dia loke nos nos ta traha awe bisa e standaard di ocho ora pero y ya durante tempu el a sigui evoluciona y bo ta bisa el a bira tambe un celebracion di e clase trahador tur economia ta depende di trahador bo por tin empresanan grandi pero e empresa riba su mes no ta genera placa bo mester trahador pa traha pa empresanan por genera placa. Pues, pa nos e ta un fecha sumamente importante, ta un fecha cu ta cu ta mishi tambe cu mayoria di nos como trahador. Y mi ta por bisa, bera, aki na Aruba e situacion atrobe, nos no por bisa cu ta e pior situacion di mundo pa cu e trahadornan, pero cu tin lugarnan pa nos bira mihon pa cu e derechonan di trahador, sigur cu si. Bo mes a menciona, por ehempel, e legislacion di Arbo cu nos tin añas. Mi ta papiando di hopi prome cu nos a haci e encuentro cu gobierno di un, mientras tanto como un seis, shete aña pasa, pero prome cu esey caba, si nos wak loke ta e tratadonan internacional, hasta convenionan di ILO cu ta cu ta regula seguridad na trabou. Nos tin hopi aña cu nos ta, ya, nos ta papia di idea di bin cu legislacion, pero cu esaki no ta sosode. FTA sigur ta kere cu di esaki tin cu pasa. Nos ta comprende cu esaki no por pasa di un dia pa otro pasobra ta cambionan grandi, pero nos mester cuminsa por lo menos den fase cuminsa introduci esaki, como cu ta sumamente importante pa e trahadó tin seguridat tambe na pie trabou. Dus e hopi hende ta pensa ku un trahadó tanten ku e wòrdu bon pagá, e ora ei e no tin e no tin muchu mas di reklamá, pero esei no ta e kaso. Bo por wòrdu bon pagá, pero si bo situashon na trabou no ta ideal, bo por haña bo ku diferente problema, problemanan di salud por ehèmpel. Un kon masha simpel, si bo ta traha den un ofisina i bo stul ku bo ta sinta riba dje no ta adekuado, Ku tempu esaki por hiba na problemanan físiko di salud, sí. I aki na Aruba, por ehèmpel, ora ku bo ta papia, nos ta un ekonomia ku ta biba riba turismo, i ora bo ta pensa turismo, bo ta pensa hopi biaha asi trahadónan, bartender, waiter, pero bo mester kòrda tambe riba trahadónan manera nos trahadónan ku ta traha den room service, den room attendant. Unda ku bo tin hendenan ku ta ku ta hasi limpi, ku ta tene kambernan bon, pero ku ta trabou sumamente pisá, trabou ku den su mayoria ta wòrdu hasí dor di hende muhé tambe. I esaki, e tipo di trabounan aki ku tempu ta hiba na problemanan físiko, problema ku lomba, problema ku heup, problema ku pia. Dus, si bo no tin leinan ku ta protehé e kondishonnan di trabou pa trahadónan mañan no haya nan salud afektá. Bo no ta bezig manera mester ta pa ku bo trahadónan. Pasobra atrobe protekshon di e trahadó ta bai mas leu di solamente garantis'é un bon entrada. Protekshon ta bai tambe na kondishonnan na pie trabou i bo tin ku pensa tambe no solamente kondishonnan físiko pero kondishonnan mental, no. Sindikato di FTA ta pone énfasis riba importansia di un ambiente laboral saludabel, indikando ku un espasio di trabou no adekuado por fásilmente kondusí na strès i problemanan di salud mental. Komo sindikato responsabel, FTA a nota un oumento di kaso den vários sektor i ta anunsiá ku lo ofresé apoyo i orientashon na su miembro riba e tema di salud mental. Esei ta algu ku nos a enfoká hopi e aña ku e FTA ta bezig ku entre otro su departamento di salud mental. pa duna e servisio ei tambe na trahadónan, pasobra un biaha un ambiente na trabou ku no ta adekuá por ta no ta afektá bo físikamente, por ta afektá bo mentalmente sí, kual por hiba na depreshon, por hiba na strès. Esaki hopi biaha ta kuminsá na trabou pero e por bai despues haya su konsekuensianan na kas en general. Pues atrobe e legislashon ei ta sumamente importante, ta un di leinan ku nos ta sinti ku nos ta kanando atras komo pais den dje i unda ku nos mester awor aki nan atrobe nos tin un kambio di gobièrnu nos mester kombersá atrobe ku gobièrnu over di kon nos ta bai sigui ku implementashon di esaki òf kuminsá ku implementashon di esaki atrobe den un forma di fase pasobra ta komprendibel ku e ta e ta e ta un proseso ku ta bai tin su gastunan kuné pa bo adaptá e hopi biaha e unda ku e trahadó ta ehersé su trabou. Pero e ta algu ta nesesario pa protekshon di e propio trahadó. E ta kontinuá di ekspresá ku ta ora pa gobièrnu stòp di hasi mas rapòrt i kuminsá aktuá. Tur rapòrt ta kasi igual, pero sin ehekushon no tin kambio real. Esei el a destaká i FTA ta pidi ku atenshon i akshon real tuma prioridat na lugá di mas planeashon sin resultado. Mi ta kere nos no ta na un punto ku nos mester traha mas rapòrt. A kaba i nan ta diferensiá hopi di otro. Ta yega un momento ku bo tin ku kis un di e rapòrtnan ei i implement'é. Pasobra un di e problemanan aki na Aruba ta ku nos ta gusta hasi e preparashonnan, nos ta hopi bon den prepará den e parti teorétiko, pero na momento ku ta bai implementá nos no ta implementá. Despues ta bin gobièrnu nobo, ta bole hasi estudionan nobo, bole hasi rapòrtnan nobo. Resultadonan ku ta diferensiá muchu grandi di rapòrtnan bieu, pero atrobe na momentu ku ta yega e momentu pa implementá ta keda sin hasi esaki. Na kaminda bo tin ku hasi ahustenan, ta normal den tur tur kos, tur proyekto ku bo hasi den den bida ta asina, pero esei no por stroba bo di tuma e promé paso i kuminsá ku implementashon. I tambe un problema ku nos tin aki na Aruba ta ku bo tin algun leinan ku ta in place kaba, pero ku no ta nombra E outoridatnan nesesario ku mester perkurá pa e leinan wòrdu kumplí kuné. Na momento ku bo no tin un outoridat ku ta bai na Peterborough i ta hasi e kontrolnan ei manera ku mester ta, ta mihó bo no a pone lei. Tin echo ku e kos ta kontra lei, esei no ke men ku outomátikamente tur hende ta bai kumpli kuné. Dus bo mester tin outoridat na pia di trabou ku ta hasi e kontrolnan ei pa bo ta sigur ku e leinan ta riba papel ta wordo cumpli cu nan tambe manera mester ta. Sindicato na Aruba y nos ta haciendo esfuerzonan tanto di parti di FTA pero tin otro sindicatonan tambe ta haci esfuerzo pa nos traha hunto pero hopi biaha bo ta haya cu bo tin sindicatonan bon bo tin bo tin dos sector grandi aki na Aruba cu ta e sector priva y e sector publico. Hopi biaha e nos situacion na Aruba ta cu e legislacion di sector publico ta diferente ku e legislashon di e sektor privá, lokual ta hasi ku tin biaha bo bo interesnan no ta mesun kos i di otro banda bo tin den e sektornan mes bo tin hopi sindikatonan ku no tur ta sindikatonan general, ku mi tin ku ta ku ta ku ta wak riba e e interesnan di un grupo di trahadó por ehèmpel na un empresa. Durante e sigur e aña ku a pasa aki tabatin intento, tabatin hopi lezingnan pa pa eigentlik pa e e e sindikatonan haya informashon konhunto over di situashonnan ku tin. Tabata presidente di sindicato FTA, señor José Figaroa. Y laga nos continua cu nos seccion di internacional titula 75% di especienan di parha di Noord America ta bahando den populacion. Asina mes, un team dirigí pa Alison Johnston a publiká un estudio ayera, promé di mei 2025, revelando bahadanan fuerte den poblashon di e parha di Noord Amerika usando datonan den henter Amerika. E estudio ta atendé e falta di datonan lokalisá i di kalidat halto dor di apliká hèrmèntnan teknológiko na kasi 36 mion opservashon di e plataforma for di citizen science, eBird, Siensia Siudadano. Nan análisis a kubri 495 espesie di parha i e mapa tendensianan den terenonan di 27 pa 27 kilometer. Nan a kubri un bahada generalisá, revelando patronchinan regional kompleho. Entre 1970 i 2017, e poblashonnan di parha na Nort Amérika a baha ku kasi un tersera parti, loke ta suma na un pèrdida kalkulá di 2.9 biyon adulto ku ta reprodusí, ku 83% di espesienan eksperensiando e bahadanan mas rápido den regionnan kaminda nan tabata mas abundante anteriormente. E resultadonan ta destaká un krísis di ekstinshon kontinuo ku ta stroba ekosistemanan i awor ta wòrdu usá pa instansianan di fauna pa guia konservashon i minimalisá impaktonan riba espesienan manera entre otro e bald eagle. Na otro banda, Den un notisia similar positivo, un parha extinto a bini bek for di abismo. Asina mes un kingfisher karismátiko ku tabata extinto den naturalesa a pone webo pafó pa promé biaha den kasi kuatro dékada. En total nuebe seahawk hóben, un parha konosí komo kingfisher di Guam, a wòrdu lagá den libertat aña pasá na Palmyra, Un mondi tropikal kasi puro den Pasífiko, kriá na man pa zoológokonan, e parhanan ta nativo di Guam, pero no a wòrdu mirá einan for di 1988, despues di introdukshon di e kolebra di palo maron predador. E programa di rekuperashon di SEAHEC a lansa pa trese e parhanan bèk den naturalesa. Liderá pa The Nature Conservancy, TNC, e programa a logra un triunfo grandi ora a laga nuebe di e kingfishernan liber den nan habitat natural aña pasá. Awor, den mas bon notisia, tres par a logra pone webo. Asina mes, e parhanan no solamente ta sobrebibí riba Palmyra Atoll, nan ta kuminsá e siguiente etapa di nan biahe kaba. Dòkter Caitlin Andrews, un sientífiko di konservashon di parha pa TNS i Sosiedat Zoológiko di London a bisa, Nan forsa ta duna speransa ku un dia nan lo ta bèk na Guam. Asina mes oyente kere rekorda bo ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro di kas bon protegí, Un seguro di auto bon cubri, corda pasa na New India Assurance cu ta cla pa asisti bo. Y corando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi awe. Nan tin pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wapa bo yega ayanan na Cuts and Curves cu ta un gym nobo, moderno Ku e mihó mashinnan i ku lèsnan di grupo motivante. Masha masha danki pa boso sintonia akinan na 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas djaluna, diesesor di mèrdia, akinan mes na Kanal 90, ku Desi trae kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Felis wikènt! Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dot com pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.